Бүмбэр, бүмбэр гүйдэлтэй, бүмбэгэрхэн туулай жэлнай буужа ерэбэл даа. Сагаан һарын амар мэндэ, Сагаалганай буян мэндэ. Хүндэтэ нютагаархид, гүн сэдьхэлдэтнай баяр баясхалан халижа, гэр бүлэдэтнай зол жаргал бадаржа байг. Баян дэлгэр хэшэгтэй бурхандаа зальбаржа, амгалан тайбан һуугыт даа. Аба эжын үреэлтэй, аглаг тэнюун нютагтаа, арюун һайхан байдалтай, амгалан һуухатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаанай орһон үдэр сонходом хэды сараа, нэрэнэй шэхин үзэг үдэр нэгэтэй үбэл үбгэн зураа. Сагаанай орһон үдэр Буян үлзы үршөөжэ, алтан дэлхэй дээрэмнай амгалан тайбан байдал магтаг лэ. Жэбжэгэр задрюун бэетэй, жаргал дүүрэн шарайтай ябахамнай болтогой. Сагаанай орһон үдэр сээжэдэм энеэбхилнэ. Шэнэхэн жэлэйхин үдэр шамайгаа һанан, һанан эхилнэ. Сагаанай орһон үдэр, сагаанай орһон үдэр сээжэдэм энеэбхилнэ. Хайлажа байһан сагаанай хасар дээрэһээш талангаа. Хангай уудам буряад дайдаар хара сагаан моридоо хүллөөд, Сагаан һарамнай саһаар бурган, сайхан бэлэгээр тодорон ерээл. Аахарай, аахарай, арад түмэн, арьбан хэшэг тогтооёл даа. Шэнэ байдал, шэнэ дуугаа шэнээр, шэнээр зохёоёл даа.